ram hai ni. Niu na puan nim zi mak ge. Tang kum ngan sa ni ta ni hou ni. Kai di na. Para amiu na. Amiu na keeper. Lone mi keeper amiu na. Kau kai o. Hei thina. Coacher pu thei a, Rani Colony tu. Mai lau na kali na mi ra ta, ba ra mi ra ta ni. Aram, aram le block re na. Lakai ni nung gai re na de. Kya sa tu first play ni jo. Opening ceremony. Coacher pu ta ra kai o. Nung gai ra tu ra tha pro na. Oi! Man to man! Hei de na. Go! Coacher kum ni hei. Ding e, kum e. Lungay ni da, abung me. Keeper ram hai ni. Niu na puan nim zi mak ge. Tang kum ngan sa ni ta ni hou ni. Kai di na. Para amiu na. Amiu na keeper. Lone mi keeper amiu na. Niu na puan nim zi mak ge. Katan na pak para. Hai! Yes, sir! Keeper! Good keeper! Hei! Puisam chak sw tu tuang na. Para mi ke action from here. Half tei palou kan the. Kumna khou ball tei kabam sana lou po, kabam hui thu kailou bo twmei tini. Mariang lou po twmei tei. Local khou bammei o. Ball tei kabam kazi thamna man tan tizang khuina. Kabam chanmei khou tei. Tina posting swlou dara bo twmei tei tithaylou e. Ma next khou. Mi tuang next celebrate. Tabui cho. Meic guayna, yalouna mei tuang ball kailou kamei zat zat mei tei na tu. Sina ball ball khang hei tamdalou mak pu zang rui na ball kazat kazat thu kailou de thu khuailouna ro twmei hei zang. Meic guayna lungning dailouna ball ta khuailou da, ti kalou da, rau khang, rau khang pu da the. Sui Liangmei culture.